Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emre. Uzun ama çok uzun bir aradan sonra karşınızdayım. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Biliyorum aylardır yoktum. Ancak bütün bunların mantıklı bir açıklaması var. Bunları sizinle bu videoda konuşacağız. Gerçekten sizlere anlatmak istediğim çok şey var. Ama isterseniz öncelikle bu videoyu bir tamamlayalım. Ve sonra neden uzun zamandır ayrı düştük sizlere bunu videonun sonunda anlatayım. O zaman eğer hazırsanız hemen videomuza geçelim. On numara Kyber. Yapılması gereken tek bir şey kalmıştı. O da bizim için aleti kullanacak gönüllü bir denek bu. Kyber adındaki bu karakter Zaroflu bir paralı askerdi ve kendi söylemine göre galaksinin en büyük avcısıydı. Kendisi hem akıllı hem de akıllı olmayan varlıkları avlamıştı. Ayrıca seri boyunca kafayı Ben Tennyson'ı da bozmuştu ve en büyük hedefi ise Ben Tennyson'ı avlamak olmuştu. Ben Ten Universe serisinin başlarında önemli bir düşmandı. Kyber gerçekten savaşta Ben Tennyson'ın neredeyse birçok uzaylı formuyla başa baş mücadele edebilecek kadar bilgi ve tecrübeye sahipti. Çünkü Kyber Ben Tennyson'ı çok uzun süredir inceliyor ve birçok uzaylı formunun zayıf yönü hakkında bilgiye sahipti. Zaten sahip olduğu gemide avlamış olduğu birçok uzaylının parçasını görmüştük. Yani bu durumda uzaylı formundaki Ben Tennyson'ı bile kolaylıkla alt edebileceğini gösteriyor. 9 numara Ion. Ion adındaki bu karakter boyutlar arası bir zaman çizelgesi gezgini ve Ben Tennyson'ın düşmanlarından biriydi. Hatta bunun yanı sıra Profesör Paradox'un en büyük baş düşmanı desek yeridir. Ayrıca kendisi Ben Tennyson'ın alternatif ve kötü bir versiyonudur. Kendisinin bir Omnitrix'i yoktu ancak oldukça güçlüydü. Çünkü Ion tıpkı Profesör Paradox gibi çeşitli birçok zaman yeteneğine sahipti. Tek bir hareketiyle portallar açabilir, zamanda istediği yere gidebilir, hatta evrenler arası seyahat bile yapabilir. Bunun yanı sıra Ion sahip olduğu zaman güçleri sayesinde istediği her şeyin veya herkesin yok olmasını sağlayabilir. Hatta bu yeteneğiyle hem Weibig'i hem de çamur ateşi tek bir seferde yok etmeyi başarmıştı. 8 numara Albedo. Neler oluyor? Yakınlıkları bir ters tepkime yaratıyor sanki. Albedo seri içerisinde çoğu kez karşımıza çıkan bir kötü adamdı. Kendisi Azmuth'un eski asistanıydı ve Omnitrix'i yeniden yaratma girişimi sırasında kendini Ben Tennyson'ın kusurlu bir klonu haline dönüştürmüştü. Başına gelen bu olaydan sonra hem Galvan formuna geri dönmeye çalışmıştı hem de Ben Tennyson'a karşı büyük bir nefret ve intikam besliyordu. Kendisi seri içerisinde gördüğümüz son derece zeki karakterlerden biridir. Hatta bir Galvan için bile oldukça akıllıdır. Azmuth'un eski asistanı olduğu için Omnitrix hakkında büyük miktarda bilgiye sahipti. Bunun yanı sıra çok iyi bir dövüşçüdür. Kendisi de bir Omnitrix'e sahipti ve Ben Tennyson gibi uzaylılara dönüşebiliyordu. Savaşta çok zekice hareketler edebiliyor ve düşmanlarını yenebiliyordu. 7 numara Malver. Yükleme tamamlandı. Malver'de tıpkı diğer galvanik mekamorflar gibi Azmuth'un bir deney kazası sonucu hayat bulmuş bir canlıydı. Ancak Malver'in diğerlerinden en temel farkı kusurlu bir şekilde doğmuş olmasıydı. Kusurlu doğduğu için Malver Ben Tennyson'dan ziyade daha çok Azmuth'a karşı büyük bir nefret beslemişti. İlk başlarda kendi türüne göre bile oldukça güçsüz bir karakterdi. Ancak sonrasında yeterli enerji emdikten sonra Malver doldurulmaz bir güç haline geldi. Kendisi hayal edebildiği her şeyin gücünü özümseyebilecek kadar güçlü hale gelmişti. Ayrıca Ben Tennyson'ı çok rahat bir şekilde yenmişti. Elbette seri içinde kendisi ölmüş olsa da bana kalırsa sahip olduğu yetenekler Malver'in oldukça güçlü bir karakter olduğunu gösteriyor. 6 numara Zillscaril. Burada uzayın karanlığında tam gücümdeyim.
Zil-Scaril bir Electronite'tı ve bu tür oldukça güçlüydü. Kendisi Omnitrix için DNA örneği alınacağı esnada Omnitrix'in içine sıkışmış ve mahsur kalmıştı. Kendisi tıpkı birçok klasik hayaletin gücüne benzer yeteneklere sahipti. Ayrıca oldukça zeki ve tehlikeli bir karakterdi. İstediği herkesin bedenine sahip olabilir, dokunuşlarından enerji ışınları ateşleyebilir ve soyut hale gelebilirdi. Ayrıca kendisi karanlıkta en güçlü haline gelebilir ve bu haliyle durdurulmaz bir güce sahipti. Ancak kendisinin en temel zayıflığı ışıktır ve ışık onun için ölümcül olabilir. 5 numara Alpha. Birleşemiyorum. Seni bu kadar özel kılan ne insan? Baktığımız zaman aslında Alpha bazı bakımlardan dolayı bu listedeki diğer kötü adamlardan çok ciddi farklılıkları olan bir düşmandı. Bizler Alpha'yı Cartoon Network'ün iki efsanesi olan Ben 10 ve Generator Rex'in ortak düşmanı olarak görmüştük. Kendisi bir tür Evo'ydu ve Generator Rex evrenindeki açık ara en güçlü Evo'lardan biri desek yeridir. Kendi güçleriyle bile oldukça güçlü olmasına rağmen bir de üstüne Omnitrix'in güçlerine ve uzaylı formlarına erişim sağlamıştı. Bu da Alpha'yı oldukça güçlü ve tehlikeli bir düşman haline getirmişti. Ancak en sonunda Ben Tennyson'ın ve Generator Rex'in birlikte çalışmasıyla birlikte Alpha'yı durdurmuşlardı. 4 numara Malturant. Malturant, Ben 10 Universe serisinin sonlarında karşımıza çıkan en güçlü düşmanlardan biriydi. Kendisi bir tür Corona Sapient'ti ve oldukça tehlikeliydi. Zaten Clockwork'un yetenekleri hakkında bilgi sahibi olanlar bu karakterin de güçlerini biliyordur. Kendisi de bir Corona Sapient olduğu için zamanı istediği gibi çok rahat bir şekilde kontrol edebilir ve enerji ışınları ateşleyebilir. Ayrıca Malturant istediği zamana veya boyuta gidebilir. Oldukça zeki ve planlı bir karakterdi. Feedback tarafından fazla enerjiye maruz kaldı ve bundan dolayı parçalarına ayrılmıştı. Ama dediğim gibi kendisi Feedback tarafından yok olmasaydı evreni yok edebilecek kadar güçlü olacaktı. 3 numara Agregor. Tünelden parmaklarımın ucunda. Elini bebekten çek. Levin. Bana insanlarımızın kanunlarına göre zayıfları kontrol için yalanla enerji emmenin yasak olduğunu... Agregor bana kalırsa bu listede olmalıydı. Bu karakter Ultimate Alien serisinde gördüğümüz ve gerçekten son derece zeki ve güçlü olan bir osmozyandı. Kendisi Andromeda galaksisindeki çeşitli uzaylıları avlamış ve güçlerini özümseyerek en güçlü formuna ulaşmıştı. Agregor bu haliyle o kadar güçlü oldu ki Ben Tennyson ve ekibini defalarca yenmişti. Elbette kendisi en sonunda Ultimate Kevin tarafından güçleri emilerek yenilmiş olsa da bence gerçekten bu listeye girebilir. 2 numara Vilgax. Hayır. Bu işi kendim hallederim. Vilgax'ın bu kadar yukarıda olmasının en temel sebebi gerçekten en tehlikeli ve en zeki düşman olmasıdır. Kendisi birçok kez Ben Tennyson'ın başına bela olmuş ve belli başlı durumlarda Tennyson'ları yenmişti. Kendisi gerçekten çok güçlüydü ve 10 galaksinin fatihi olmuştu. Birçok yeteneği ve Omnitrix hakkında çok fazla bilgiye sahip olan belki de tek kötü adam kendisiydi. Vilgax, Ben Tennyson'ın en ezeli ve ebedi düşmanı desek yeridir. Bunun yanı sıra ciddi anlamda çok zeki ve kurnazdı. Kendi safında olan kişileri bile çok rahat bir şekilde harcayabilen, hatta kendisinden daha üstün varlıkları harcayan bir karakterden bahsediyoruz. Ancak bütün bunlara rağmen Vilgax'ın her yeni seride potansiyelini çöp ettikleri için kendisi 2. sırada yer alıyor. 1 numara Diagon. Ben Diagon'um. Gücüme ve zekama boyun eğ. Diagon bence bugüne kadar Ben 10 evreninde gördüğümüz açık ara en güçlü kötü karakterdi. Ancak bir konuda büyük bir parantez açmam gerekirse kendisi oldukça aptaldı. Kendisi çeşitli birçok yeteneğe sahip olan tehlikeli bir düşmandı. Ancak kendisinin tek kusuru bence fazla kibirli ve biraz da beyinsiz olmasıydı. Zaten bence karakter sırf bu yüzden çok kötü harcandı. Kendisi zihin okumadan tutun da şeklini değiştirebilen ve gözlerinden lazer ışınları atan bir kötü adamdı. Ayrıca Diagon'un özü saf güçten geliyordu.
Bu da kendisinin oldukça güçlü olduğunu gösteriyor. Böylelikle Ben 10 evreninde gördüğümüz en güçlü 10 kötü adam sıralamamız bu şekilde oluyor. Evet arkadaşlar, video bittiğine göre isterseniz videonun başında söylediğim gibi biraz da kendimden ve bugüne kadar neden video yapmadığımdan bahsetmek istiyorum. Evet, aylardır yoktum. Çünkü bundan birkaç ay önce gerçekten çok zor bir dönemden geçtim. Yaşamış olduğum durumlar tamamıyla kendimle alakalıydı. Ve hem ruhsal hem de fiziksel olarak çok yorucu ve yıpratıcı bir süreç atlattım. Bundan dolayı YouTube'a ara vermem gerektiğini düşündüm. Çünkü mantıklı hareket edemiyordum veya karar veremiyordum. Bunun için kendim adına en iyi kararın tedavi olup sorunlarımı çözdükten sonra sizlerin karşısına çıkmak olduğunu düşündüm. Ve bugün burada karşınızdayım. Elbette bu süreç hiç kolay geçmedi. Ama artık hem her gün Ben 10 hakkında hem de farklı konuların olduğu videolarda birlikte olacağız. Bir daha bu kadar ayrı kalmamak dileğiyle dostlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.